Defnyddio'r gweddillion y burgers na chdi'n sôn yn y slot cyntaf bod chdi'n prynu'r cynwysion dod eich trio neud mwy ohonyn nhw? Ynda, so union yr un cynwysion. Fel ganna'r burgers yma'n hyn nes i fath i rolio yn gynharach. So dwi'n mynd i fath o splitio'r hyn a fyny a pethau fel yma. So wedi rolio ond ddim wedi gwcio? Na, nes i'n coginio'r hyn. Na, nes i adl nhw'n amrwd hefo gweddill fatha y mix y burgers na. Felly, peth cynta dwi'n mynd i wneud ydy'r meatballs. So, yn syml iawn, torri y burgers i mewn i 4. A rolio nhw fyny. Mae'r gwaith celad y baratoi. Mor syml o hynna, ni. Ni yn trafod wrth gwrs gwastraff bwyd heddi dan ar ffaith bod ni yn gwastraffu cymaint o fwyd a bod ddim angen i ni, achos mae yna ffyrdd o greu sawl rysait allan o'r un cynwysion yn oes e? Oes, oes. A ti'n meddwl, mae'n chwaer un dda. Ti'n meddwl, pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n clywed bod i'n mynd i siopa hefo fatha lists. Ond be oedd i'n neud oedd meddwl, iawn, be dwi'n mynd i fita, dy llun dim awr, dy merched, dy ddiau, trwy'r wsos, sgwennu hwnna lawr. Cynllunio, mae'n un peth o marro'r corff, dydi, so sy'n gallu bod yn drefnus a cynllunio'r amser i a bita'n iach a beth i fita. Mae'n mynd yn bell yn ei pethau cymaint haws. Ie, so di ddim ond yn prynu beth sydd ar... bod i'n gwybod bod i'n mynd i wneud y prydau yma. A peidio ni siopa'n llwglyd, enni ti'n adio'r siocled na fan i'r basgiad ydyn. Ie, mae'n rhaid gi'n deud hwnna, wrtho fi o hyn. Byddai'n sy'n cynio cyn mynd. Ie, well i fi wneud. Felly, mae'r meatballs ma, mae'n mynd i mewn i'r badall. A da ni jyst eisiau dipyn bach o lliw yn nhw. So, wrth i ni gael y lliw, dyna lle da ni'n mynd i gael lot o'r blas. A wedyn, ydych chi'n cofio'r marmalade fatha ffenugl na? Ie. So, dwi wedi gorffen coginio hwnna, a mae hwnna yn mynd i fewn. Felly, beth hwnna'n mynd i fewn eitha cynnar efo'r meatballs, cyn o frownio i gyd, lle? Ynddi. So, mae hwnna'n cael ei goginio. Newn ni roi ychydig bach o garlleg i fewn. So, eto, os da chi'n licio lot o garlleg, just ychwanegwch mwy. Lecyn ni sy'n gallu torri garlleg mor gloi yna. Ie, sa'n ngwyniad i ddod off a mwy. Wel, mae jyst fatha, da chi'n jyst angen fod yn hyderus efo fo, ac yn gwybod lle mae'r bysedd yma yn mynd a mae'n ffain. So mae hwnna jyst yn coginio, a dwi'n ychwanegu eitha lot o'r selsig yn dwy yma. So mae yna space neis iddo fo, mae'n eitha poeth, ond da chi eisiau fo i flasu o hwnna. So ni jyst yn mynd i gymysgu hwnna. Cael dipyn bach mwy o liw ar yr meatballs ma. So, fel ti'n sôn, yr union un cynwysion ar burger ydi o, just mewn ffyrdd gwahanol, de. A mae'n neud o'n haws i dy feddwl di bron iawn. Dwi'n bita'r un peth trosod o trosod. Wel, yn union. Mae'n edrych o wahanol. A sy'n rhaid i chi gael o fatha y noson yna, neu'r diwrnod wedyn. So mae'n iawn fatha 2 neu 3 diwrnod yn hwyrach, mae'n ffain. Bod y cig yn amlwg. Dim di fynd off, chi. So mae yna pas tomato mynd i fewn. A mae gennau 2 tin o tomatoes wedi i dorri fan'na. So gyd dwi'n mynd i wneud ydy dod o hwnna so mae'n eitha poeth. Ychwanegu pasta yn amrwd iddo fo. Yn amrwd? Yn amrwd. Diddorol. Be, dwi'n rhoi hynna? Ie. A wedyn, na i roed... Na i gymysgu hwn yn eitha da. I bod pwrpas, ti'n gorau cwcio am cyn dipyn amser i'r pasta gwcio yn yr... Oes, wel, ti a... Dwi'n gwybod, 30, 45 munud, rhywbeth fel yna. Oce. So mae'r pasta'n... Mi gael hyn yn yn coginio yn y popdi mwy nag yn y... Yndi, yn aml. O'n i'n dechrau meddwl, ond mae'r pasta yn mynd i Mae'r blas, fi'n dychmygu fydd y blas neis na i gyd yn mynd mewn i'r pasta wedyn tra bod e'n coginio, ie? Yndi, ond oherwydd fatha'r tin fatha tomatoes ma, maen nhw'n eitha gwlyb anyway, mae o angen cael ei goginio lawr, a mae'r pasta jyst yn mynd i signo gyd o'r blas na fewn. So mae'n gret. So at hwnna, na i ychwanegu Chaws Gafr iddo fo. A mae'r cynwysion ti wedi defnyddio, dim bod fi'n unrhyw chef yn un, ond mae'r cynwysion ti wedi defnyddio, fi'n gallu meddwl am falle bolognese hefyd, neu rhywbeth tebyg i na, bydde ti'n gallu defnyddio? Ynda, so hwnna'n gret. Neu rhywbeth fatha
To, lle burgers, eithaf bod hwnna dipyn bach yn fatha obvious. So chi'n gallu gwneud fatha kebabs neu rhywbeth fel yna. Rhywbeth gwahanol. So mae'n mynd i ddod allan yn rhywbeth tebyg i hwnna. So, diom yn recite fatha gwlyb iawn. So, sa chi'n licio fatha pastas mwy gwlyb, sa chi'n gallu rhoi twtio ddŵr i mewn iddo fo, a wedyn rhoi dyna popdi. A mae'n mynd i ddod allan, yn eitha sych, efo'r meatballs Chaws Gafr na. A mae'n mynd i fod dipyn bach o cic iddo fo oherwydd yr Celsig na. A dyna fo, mae'r hawdd o hynna. Wow. Ie, chos dyna amlwg i byd y gwestaffu bwyd, cynllunio. A beth sy'n gret am fatha'r marmalade ffenigl ma, so mae hwnna'n mynd i aros yn y cwpwrdd am mis o leia. A cael efo caws neu cigoedd gwahanol. Be di syni efo hwnna, nwedig efo'r burger, achos oedd o'n fwy amlwg a ben ei hun. Oedd y blas anus i na ni'n disgwyl ohono fo, ddim mor gryn ag ni'n disgwyl. Na. Oherwydd ti'n cael fatha'r, oherwydd y vinegar na, yr sweet and sour na, yn mynd yn neis efo fo. A oherwydd bod y Chaws Gafr yn eitha cyfoethog, mae hwnna, y vinegar yn torri draws efo. Ie, na, hyfryd iawn. Ie, mae cic neis iddo fe. Oes, licio bach o gic ar pethau.